Ini yang disebut dengan namanya jeruk lemon. Jeruk lemon ini berbeda sekali dengan bentuk jeruk nipis. Manfaat daripada jeruk lemon ini banyak sekali, di antaranya untuk mengobati panas tenggorokan, gatal tenggorokan, batuk kering, serta batuk basah. Proses pembuatannya, jeruk ini dibelah dua, lalu airnya tampung di gelas. Setelah itu air perasannya ditambah gula sedikit. Untuk itu silahkan Anda mencobanya. Obat ini dapat diberikan kepada anak-anak maupun orang dewasa. Semoga tips ini bermanfaat bagi Anda. Segala keluhan sakit Anda yang telah saya sebutkan tadi hilang untuk selamanya. Selamat mencoba.